Hi, hello. Gotonono khulumbaikya MTK official production o je YouTube channel no jotonono koyo subscribe khai dihini tam himba oro norok mannai kaham ketal content videos rog no update mana bagai norok bell icon no bol click khai redi norok notification salburum mana bagai like khai di share khai di te comment khai di o videos rog no o YouTube channel lo man marno bel hambai jottonone din kaham thangteng sal kaham thangteng kha hambai bai norno khulumbai hambai afaro thongka MTK official YouTube channel no nayata tongdi naimeni yagulo bell icon sebeta tongdi ang koinai joto takute boksong no chino channel back kerungi tongdi noro kaham hamia tongthok muni kothok kebang manungna jagate hamai jotono na Menakjak takurokni khorang o channel ni bekakti joto nai tongnai rangsakni takubukru khapuni mari kiching hasteni haktorni joto bororokno khaksani hamjakma te paiplay jibai yaparo obute buskango promoting thangna ningthum buskangni himsukango o menakjak takurokni khorang obo buskango tebo himsukang manthum abono diai nai jotona haino haikipili hambai Menakjak takurokni khorang eba kheba MTK hini ketal kaisa YouTube channel ketal khului tongo sini takoksong aw lamsogo tabuk oma haikena sini social media ro kabang mar samung toke eba kheba ketal album eba kheba kabang ma sini dofani tripura sarong na hamkrai ni bai kabang ma koktuma ama hai eba kheba bahai ke solution nang nai dofani society ni media rong ni je samung tang tongnai rong no lamsogo ama haike khlaitui tai buskangni thinango tebo kaham jesuk mansa kaham khlaine chaitok di kebo bai kok banglaya jat karon tamni himba social media ro kabangma onek jora o walai mongrok phaima rong nugo ama hai ingya tei kaham khai norok khlaitung khlaimantung tai success tung obono ang norok no asa khayo tai diayo norok success manthung bele kana hambai jotono naina tapuk di MTK eba kheba Menakjak takurokni khorang o channel no naimano sengbo nainai angbo nainai norokbo naidi jotono naidi belai kana hambai thank you